Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ президенты ӕвзӕрстыты тынг сӕрӕнӕй сӕхи равдыстой. Ӕмӕ бӕгуы цӕуыннӕ, йӕ аразджытӕ бацархайдтой ӕмӕ сарӕзтой бӕрӕгбон. Ӕвзарӕн хайӕдты хъуысыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ музыкӕ, адӕмӕн кодтой лӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы ӕвзарӕн къамисы ӕнӕхъӕн бон куыста пресс-центр. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ дӕр цырд фӕлӕууыдысты ӕмӕ фыццаг хатдзӕгтӕ хъусын кодтой адӕмӕн. Ирыстоны цӕрджытӕ цы ӕнкъарӕнтимӕ арвыстой ӕрвзӕрстыты бон, уый радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. 400 000 адӕймагӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстоны сӕ хъӕлӕстӕ радтой Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстыты. Ӕдӕппӕтӕй 89%. Ӕппӕтӕй фылдӕр адӕм ӕвзарӕн хайӕдтӕм ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы районы. Уый фӕстӕ цӕуынц Кировы ӕмӕ Алагиры районтӕ. Ӕвзарӕн къамис уый банымадта хорз бӕрӕггӕнӕныл. Цӕгат Ирыстон ссис нӕ бӕстӕйы 30 регионӕй ӕвзӕрстыты ног технологитӕй кӕм пайда кодтой, уыдонӕй иу. Ӕвзарӕн хайӕдтӕн се ппӕты дӕр уыд кандидатты ӕмӕ ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ, уыимӕ ма фӕсарӕйнаг цӕстдарджытӕ дӕр. На всех, без исключения участковых избирательных комиссиях, представлены наблюдатели от кандидатов в президенты Российской Федерации, политических партий, выдвинувших кандидаты, кандидатов, от Общественной палаты Российской Федерации и от Общественной палаты Республики Северная Осетия-Алания. Ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй дӕр нӕ рауад, мӕнггӕххӕттытимӕ барвыстой дыууӕ кандидатӕн баххуыс кӕныны нысанимӕ. Павел Грудинин ӕмӕ Ксения Собчакы фарсхӕцджыты ӕнӕзакъон миты тыххӕй ӕвзарӕн къамис бахъаст кодта Грудинины штабмӕ. Уым аххос афтӕ дӕр сӕхимӕ нӕ райстой. Уаг чи фехӕлдта, уыдон та иуварсгонд ӕрцыдысты ӕвзӕрстытӕй. Выяснилось, что этих людей Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыцы адӕмы нӕдӕр нӕ коммунистон хайад нӕ арвыста, нӕдӕр Михальчук. Уый уыцы цауы тыххӕй йӕхӕдӕг ӕрфыста сӕрмагонд фыстӕг Уӕрӕсейы сӕйраг ӕвзарӕн къамисмӕ. Уым куыд раиртӕстой, афтӕмӕй гӕххӕттытӕ уыдысты мӕнг ӕмӕ ӕнӕзакъон. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕвзӕрстыты бон бирӕтӕн уыд бӕрӕгбон. Ӕвзарӕн хайадты цӕрджыты хорз зӕрдӕйы уагӕн хъуыст музыкӕ. Хъӕлӕс раттынмӕ адӕм цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ уый банымадтой сӕ граждайнаг хӕсыл. Изӕрдалынгты хицауады хӕдзары цур арӕзт ӕрцыд концерт. Концерт уыд Уӕрӕсе ӕмӕ Хъырым куы баиу сты, уый кадӕн. Архайдтой дзы республикӕйы артисттӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ. Брытъиаты Феликс, Гогаты Марат, Ирыстоны хабӕрттӕ.